Բարի իրիկուն, աղջիկներ, ինչպէ՞ս էք այսօր։ Բարի իրիկուն։ Լաւ ենք։ Լաւ էք։ Ուրեմն այսօր շարունակենք մեր վերջին անգամուայ նիւթերը, որ կեանքի մէջ ամէն ինչ դաս է, առաջ որ ծնինք, ամէն ինչ արդէն որոշուած է, եւ մենք պէտք է հասկնանք այդ դասերը, սորվինք, որ յաջորդ հանգրուանը անցնինք, եւ երբ որ սորվինք, ինքնաբերաբար այդ դժուարութիւնները կը վերանան։ Նոյնիսկ երբ որ բան մը սորվիս, ատեններ արտաքին երեւոյթդ ալ կը փոխուի, որովհետեւ այլեւս պէտք չունիս դուն այդ միւս անձը ըլլալու, այսինքն, չգիտնամ, մարդիկ կայ, որ, ինչ ըսեմ, չեմ գիտեր, տգեղ կ'ըլլան, յանկարծ կեանքերնին կը փոխուի, կը գեղեցկանան, կամ գէր կ'ըլլան, յետոյ կը նիհարնան, կամ հակառակը, նիհար կ'ըլլան, կը գէրնան։ Այսինքն, անձը լման կը փոխուի վերէն վար։ Ուրեմն, անցեալ անգամ որ կը խօսէինք, որ ինչ որ դուք, ասիկա միշտ կ'ըսենք որ, հիմա կ'ապրիք կոր, այսինքն, ասկէ տարիներ առաջ ատիկա դուք մէյ մը զգացած էք, երեւակայած էք, մտածած էք։ Եթէ շատ խորը մտածէք, կը տեսնէք, որ իրաւունք ունիմ։ Օրինակի համար, թերեւս մէկը հիմա հիւանդ է։ Ըսէ, որ ինչպէս ես ասիկա մտածած եմ կրնայ ըլլալ, այսինքն ես մտածեր եմ, որ հիւանդ պիտի ըլլամ։ Կրնայ ըլլալ դուն օր մը մտածեցիր, որ թերեւս ես օր մը հիւանդ եղայ, ասանկ եղաւ, կիկոսի մահը, այսինքն, այդ մէկ գէշ մտածումը մտքիդ մէջ կրնայ ըլլալ պատճառ դարձաւ, որ մէկը յետոյ հիւանդանայ։ Կրցա՞ր հասկցնել։ Ուրեմն կարելի եղածին չափ միտքերնէս ոչ մէկ գէշ բան պիտի չանցնենք, հազիւ անցնենք գէշ բան, շուտով պիտի փոխենք։ Եւ անցեալ անգամ խօսեցանք աս մեզմէ ելած frequency-ի մասին, որ դիմացինները անգիտակցաբար կը զգան ատիկա, մանաւանդ կենդանիները կը զգան, չէ՞։ Ջղային ես, ուրախ ես, նեղուած ես։ Ուրեմն, եթէ մենք զարգացնենք մեր կարողութիւնները, կը սկսինք գիտակցաբար զգալ այդ զգացումները։ Հիմա, մէկ հատ բառ մը կայ, անունը quantum entanglement։ Այսինքն, միշտ կը խօսինք, չէ՞, որ մենք soul family ունինք։ Quantum։ Soul family ունինք, այսինքն, երբ որ հիմա ես ծնած եմ, ըսենք թէ մամաս, պապաս, ընտանիքս, քոյրս, եղբայրս, ամուսինս, զաւակներս, ասոնք ամէնքնիս միասին կը վերածնինք ամէն անգամ։ Soul family, մինչեւ 50 հոգի կամ անանկ մեծ թիւ մը կ'ըլլայ, այսինքն։ Ուրեմն, երբ որ ես բան մը կը սորվիմ, ինքնաբերաբար, այսինքն կը յառաջանամ, ինքնաբերաբար իրենց կեանքերն ալ կը փոխուին։ Կրցա՞ր հասկցնել, այսինքն, եթէ ես վերացայ, ինքնաբերաբար իրենք ալ մէկ step առջեւ գացին, իրենց կեանքերն ալ կը փոխուին։ Okay, ասի quantum entanglement-ն է։ Ուրիշ պզտիկ կէտ մը, պզտիկ կէտ մը, որ միշտ, միշտ, միշտ կը խօսինք։ Ըսենք թէ մենք մեր կեանքը, մեր զաւակներուն կեանքը, ինչ որ ընէ, այսպէս մէկ հատ երբ որ մտածենք, դէպի լաւ, տեսնենք լաւ պատկերներ, այդ ուրախութիւնը զգանք, ատի արդէն ամենամեծ աղօթքն է։ Okay, եւ անցեալ անգամներն էր օր մը ըսինք, որ ամէն մարդ աղօթող մամայի պէտք ունի։ Ի՞նչ ըսել է աղօթող մամա, այսինքն մէկը, որ իրեն կեանքը լաւ ձեւով կը շարահիւսէ, կ'երեւակայէ, կը պատրաստէ։ Okay, ատոր համար ժողովուրդներու մէջ աս բանը կայ, մաղթանքները, բարի մաղթանքները կան, չէ՞։ Բարի մաղթանքները, որտեւ կ'իրականանան, չար մաղթանքներն ալ կ'իրականանան, չար մաղթանքներուն անունը ի՞նչ կ'ըլլայ, անէծք։ Անէծք։ Ուրեմն անէծքներն ալ կ'իրականանան։ Ատոր համար յաճախ ուշադիր պիտի ըլլանք, որ սխալմամբ մեր ջղայնացած մէկ պահուն մէկու մը չանիծենք։ Okay, եթէ զգաք, որ սխալ բան մը մտածեցիք, զգացիք, շուտով պիտի փոխէք ձեր միտքը։ Okay։ Ուրեմն աս երեւակայութեան բաժինը միշտ ի մտի ունեցէք։ Եթէ, ըսենք թէ, ունիք հիւանդ մը, ինչ գիտնամ, պրոբլեմատիկ մէկը, միշտ իրեն լաւը ցանկացէք։ Հիմա, ինչ որ իրեն գրուած է, այսինքն, եթէ այդ անձը դաս չի սորվեցաւ իր կեանքին մէջ, եւ իրեն համար գրուած է, որ ինքը պիտի չարչարուի, պիտի չարչարուի։ Okay։ Բայց ըսել չէ, որ հրաշքներ պիտի չըլլան, փոփոխութիւններ պիտի չըլլան, կ'ըլլան։ Okay, բայց դուք պիտի չյուսահատիք եւ ձեր երեւակայութիւնը միշտ պիտի գործածէք եւ պիտի աշխատցնէք։ Ուրեմն, ժամանակին ձեզի պատմած էի այսպիսի օրինակի մը մասին, անցեալ օրը նորէն առջեւս ելաւ, շատ հետաքրքրական էր։ Ուրեմն, կին մըն է, երիտասարդ, իրիկունը երազ մը կը տեսնէ, առտու կ'արթննայ ուրեմն, ամուսինին կը պատմէ։ Մի քանի ժամ վերջ, քոյրիկը կը հեռաձայնէ, քոյրիկը ուրիշ նահանգ է, եւ բան մը չունին, այսինքն, խօսելիք, պարապ բաներ կը սկսին խօսիլ, եւ բան, օնլայն նիուզերը կը կարդան, լուրերը կը կարդան որ։ Ուրեմն, այդ քոյրիկը իրեն կը կարդայ որ լուրերը։ Եւ այդ լուրերը մէկը կ'ելլէ որ իր երազն է։ Okay, իր երազն է։ Հիմա պատմեմ նէ երազը, կը հասկնաք ինչ կ'ըլլայ որ, այսինքն։ Ասոր մասին ասկէ առաջ խօսած էինք ուրիշ նիւթով։ Ուրեմն, երազին մէջ ինքը, ասանկ, երկինքը կը թռչի կոր, եւ վարը կը տեսնէ գետ մը կայ եւ կամուրջ մը կայ։ Կամուրջին վրայ, ուրեմն, օթօ մը կայ կ'երթայ կոր, գիշեր է, դիմացէն ալ կամիոն մը կայ կու գայ կոր։ Կը դիտէ կոր, կը տեսնէ որ այդ կամիոնը կը սկսի կոր ծուրիկ ծուրիկ քշել, եւ կը տեսնէ որ աքսիտան պիտի ըլլայ։ Եւ ինքը արագ մը, ասենք, հոգի է ինքը, կ'իջնէ, կը տեսնէ որ car seat մը կայ եւ պզտիկ մը կայ մէջը, կ'ելլէ պզտիկին կը փաթթուի, որ աքսիտանէն գոնէ պզտիկը կրնայ ազատել։ Փրկուի։ Փրկուի։ Ուրեմն աքսիտանը կը պատահի կոր, տեսնէ որ պզտիկը կու լայ կոր, այսինքն բան մը չէ եղած, փրկուած է, եւ կը տեսնէ որ կամիոնին վարորդը չէ մեռած, ողջ է։ Բայց քշողը, պզտիկին ծնողքը մեռած է։ Ի՞նչ է նէ, այդ պարագային, այսինքն այդ վայրկեաններուն է որ ինքը կ'արթննայ կոր։ Ուրեմն քոյրիկը որ կը կարդայ կոր նիուզը, նոյն բանը կը պատմէ, կը պատմէ կոր որ կամիոն մը եւ օթօ մը աքսիտան եղեր են, պզտիկը եւ վարորդը կամիոնին փրկուած են, մինչ այդ մէկը կը հեռաձայնէ կոր 911 եւ կ'ըսէ կոր, աքսիտան մը եղած է, օգնեցէք։ Ուրեմն այդ ձայնը արձանագրուած է 911-ին եւ դրուած է օնլայն։ Ուրեմն քոյրիկը play կ'ընէ կոր, աս կնկան ձայնն է։ Please help, please help։ Եւ կը տրուի կոր գիծը։ Okay։ Եւ քանի որ 911-ը կրցած է location-ը գիտնալ, որ ուր կը պատահի կոր աքսիտանը, ատոր համար գացած են օգնելու եւ այդ պզտիկը եւ վարորդը փրկուած են։ Եթէ չըլլար այդ հեռաձայնը, անոնք ալ կը մահանային։ Ուրեմն, աս աղջիկը շատ զարմացեր է, որ ինքը ուրիշ նահանգ է, տունին մէջը, ամուսինին հետ գիշերը, անկողինին մէջն են, անդին աս աքսիտանը Նիու Եորքի մէջ կը պատահի կոր, ինչպէս ինքը հոգիով Նիու Եորք գացած է եւ այդ պզտիկը փրկած է, ըսենք։ Ուրեմն աս օրինակը ինչու կու տամ որ, որովհետեւ մենք չենք գիտեր ամէն գիշեր ինչ կ'ընենք։ Չէ՞, ասկէ առաջ ալ պատմած էի ձեզի այսպիսի օրինակ մը։ Աղջիկ մըն է, որ օտոստրատ պիտի ելլէ, ետեւէն օթօ մը կայ, աճապարանօք է, ուրեմն իրեն մինչեւ հեռաձայն կու գայ, մինչեւ իրիկուն է, գիշեր է, ժամը 2 է, Հեռաձայնը կ'առնէ, ալօ, ալօ, մէկը չկայ, ետեւէն օթոն որ կը ջղայնանայ, կ'ելլէ եւ քամիոն մը կու գայ կը զարնէ, կը մեռնի։ Ինքն ալ կ'ելլէ յաջորդ օրերը, ատ թիւը որ քովը գրուեր է, կը սկսի անոր հեռաձայնելու, որ շնորհակալութիւն յայտնէ, որ կեանքը փրկեց Օվենը, եանի։ Վերջացան կին մը կը պատասխանէ, կ'ըսէ՝ «Մերսի որ հեռաձայնեցիր»։ Կ'ըսէ՝ «Ես չի հեռաձայնեցի, ոչ քեզի գիտեմ, ոչ լուր ունիմ։ Պարզապէս ատ կնոջը թիւն է»։ Ուրեմն կրնար ալ ատ կինն ալ նոյն ատ գիշերը իր հոգին, օրինակ, հեռաձայնած է ատ աղջկան, որ կեանքը փրկէ։ Ուրեմն ինչու համար կ'ըսեմ, որ մենք չենք գիտեր գիշերները ուր կ'երթանք, ինչ կ'ընենք։ Կրնայ ալ գիշերները մենք ուրիշ մարդոց հետ, ասենք թէ խօսակցութիւններ կ'ունենանք, նիւթեր կ'ունենանք, բայց լուր չունենք եւ մեր առօրեայ կեանքի մէջ, օրի մէկը եթէ ատ անձերուն հանդիպինք, կրնայ ալ զգանք, որ աս անձը ծանօթ կը թուի որ ինծի, ո՞վ է արդեօք։ Բայց պիտի չգիտնանք, որ մենք, օրինակ, ատ անձին հետ գիշերները ինչ ժողովներ ըրեր ենք։ Okay։ Եւ ասոր մասին, ասենք, չգիտնամ, մաստերներ ըսեմ, գրած են, որ, օրինակ, երբ որ, չեմ գիտեր, հոգիով մը, միտքով մը, ուրիշ dimension կ'երթան, կը տեսնեն խումբ-խումբ մարդիկ։ Ով պատմած է, բայց չեմ յիշեր որ ասիկա։ Եւ աս խումբ-խումբ յառաջացած մարդիկը, օրինակ, չգիտնամ, սուրբեր, յառաջացած հոգիներ, մարդիկ, իրենց mission-ը կեանքեր փրկել կ'ըլլայ կոր։ Գիշերները, ցերեկները, ակսիդանները, okay, ուրեմն, ուղղակի հոգիներ կան, որ իրենց mission-ը կ'ըլլայ կոր կեանքեր փրկել, օրինակ, գիշերները, գինովներէն, չգիտնամ։ Հասկցաք նպատակը։ Okay, հարցումներ ունի՞ք մինչեւ հիմա։ Ոչ։ Ամէն օր, ուրեմն, ամենակարեւոր, կարեւոր, կարեւոր, կարեւոր զգացումը շնորհակալութեան, փառք տալու զգացումն է։ Փառք տալ։ Okay, փառք պիտի տանք ամէն ինչին համար, որ ունինք եւ չունինք։ Որովհետեւ երբ որ փառք տաս չունեցածիդ համար, ինքնաբերաբար այդպէս մը կ'ըլլայ, որ ունիս արդէն անիկա եւ քեզի կու գայ։ Կրցա՞ք հասկցնել։ Ուրեմն, ասենք թէ մէկը առողջ, հիւանդ է, օրինակ, ասենք, կ'ըսէ որ փառք Աստուծոյ որ առողջ եմ, ինքնաբերաբար առողջ կ'ըլլայ։ Ասենք թէ մէկը անօթի է, փառք Աստուծոյ որ կուշտ եմ, չգիտնամ, մէկը ճաշ կը բերէ։ Նպատակը հասկցանք։ Ուրեմն փառք տալը ամենակարեւոր բանն է։ Հիմա մեր մեծերը առաջ փառք կու տային, ճաշէն առաջ, ճաշէն վերջ։ Բայց հիմա մոռցեր ենք այդ սովորութիւնը, չէ՞։ Դժբախտաբար։ Այ։ Կրնայ ըլլալ կամաց կամաց առաջ երբ կու գայ։ Առաջ կ'աղօթէինք ալ։ Այո։ Հիմա աղօթելը, այո, շատ աղուոր է, շատ կարեւոր է։ Բայց միայն արդէն այդ զգացումը, որ փառք, այսինքն շնորհակալութիւն զգացումը, որ արդէն բաւարար է։ Միշտ պէտք է այդ state-ի մէջ ըլլանք, ամէն առտու որ կ'արթննանք։ Պէտք է այդ շնորհակալութեան զգացումը զգանք, վերջը մահճակալէն ելլենք։ Նոյնպէս ամէն գիշեր։ Հիմա, անցեալ անգամ չէ, շատոնց խօսած էինք, որ աստեղէն պէտք է երեւակայէք, որ ասանկ եռանկիւն մը դուրս կ'ելլէ, որ հոսկէ մինչեւ քիչ մը ծոծրակէն վար։ Եւ ինչ որ դուք կ'երեւակայէք կոր որ ունենաք, ատոր պատկերը հոն պիտի տեսնէք։ Okay, եւ ատիկա, հոս, ուրեմն, աս բաժինը զգայարանքի օրգան մըն է, որ մոռցուած է։ Okay։ Եւ ասիկա, օրինակ, Ավատար ֆիլմին մէջը կը տեսնենք որ, կամ նոյնիսկ Matrix-ի մէջ հոստեղէն մէկ հատ ֆիշ կը դնեն։ Okay, ուրեմն իրականութիւն մը կայ եւ հաւատացէք, որ ամէն աս նիւթերը ֆիլմերէն կը դնեն։ Ֆիլմերուն մէջ երբ որ պատրաստեն աս science fiction ֆիլմերը, ամէնը կը դնեն։ Ուրեմն ամէնն ալ գիտցէք, որ իրական են, սուտական չեն, որովհետեւ աս ֆիլմ շինողները կամ գրողները որչափ սերտած կ'ըլլան։ Այսինքն, գիտեն ինչ կ'ընեն կոր։ Ուրեմն Ավատարի մէջն ալ մազերը կը կապէ կոր գետինը ծառին արմատներուն հետ։ Communication-ի մէջ կը մտնէ կոր, եւ Ավատարի մէջ leader-ը մեծ մաման է աղջկան։ Ուրեմն առաջ, առաջ, առաջ աշխարհի leader-ները կիներն էին։ Okay, անշուշտ հիմա տղամարդիկ եթէ մտիկ ընեն, պիտի ջղայնանան, բայց այդպէս է։ Իսկ ասկէ առաջ խօսած ենք, որ Սուրբ Հոգին կամ պլազման, կ'ըսեն, որ Աստուծոյ իգական բաժինն է։ Իսկ consciousness-ը, այսինքն արթնութիւնը, ըսենք, արական բաժինն է։ Okay, ամէն ինչի մէջ իգական եւ արական կայ հաւասարապէս։ Ինչպէս yin and yang կայ, նոյնն է։ Okay, ատիկա պատահաբար չէ եղած։ Բայց երեւակայեցէք դարերու ընթացքին, օրինակ, հինտուներուն մէջը մնացած է իգական արական աստուածներու բաժինը։ Okay։ Ուրիշ ինչ կայ, հինտուները, չգիտնամ, թերեւս բուդդիստները, yin-yang-ը, okay, չինացիները, ո՞ւր գացած է այդ գաղափարը, ո՞ւր կորսուած է մեր կրօնքներուն մէջ։ Այսինքն, հրեաները եւ անկէ վերջ քրիստոնէութիւնը, չեմ գիտեր, հրեաներուն մէջը թերեւս կայ, բայց չեմ գիտեր։ Ըսենք քրիստոնէութիւն եւ իսլամութիւն։ Okay, ի՞նչ եղած է Աստուած միայն արական։ Իգական բաժինը լման հանած են մէջէն, անշուշտ նպատակաւ։ Okay, բայց առաջ ուրեմն Սուրբ Հոգին բաժինը իգական բաժինն էր։ Եւ ինչպէս փոխած են պատմութիւնը, որ նախ Ադամը ստեղծուած է, յետոյ Ադամին կողէն աղջիկ մը դրուած է, շինուած է, չեմ գիտեր եթէ Սուրբ Գիրքի մէջ գրուած է, որպէսզի Ադամ չձանձրանայ։ Անանկ գրուած է։ Այո։ Okay. So, երեւակայեցէք բանը։ Ինչ է, խեղկատակութիւն, ինչ կ'ըսէին, այսինքն, ինչչափ բաներ են, ծիծաղելի ըրած են կիներուն creation-ը, որ Ադամը չձանձրանայ ըսելով կին արարածը շինուած է, եւ կնոջ չէ շինած Աստուած, մասնիկ մը առած է Ադամէն։ Եանի մըն ֆատլէթ, գիտցա՞ր, ֆատլէ, ֆատլէ մըն է, աւելորդ բաժինէ մը շինուած է։ Հա, ուրեմն ատ ալ վստահ նպատակաւ եղած է, պարապ չէ, այսինքն սխալմամբ չէ եղած։ Դուք կ'երեւակայէք, որ Աստուծոյ պէս մէկը կին արարածը ստեղծէ զբաղումի համար։ Մինչ այդ կին արարածին աւելի կարողութիւններ տուած է, չէ՞, ստեղծագործական։ Այո, քան թէ տղամարդուն։ Ուրեմն ատիկա լման հանած են բանէն, գաղափարներուն մէջէն եւ նսեմացուցած են։ Այսինքն, որչափ կրցան, իջեցուցին, որ իշխեն։ Ուրեմն հիմա ասանկ վիդեոներ շատ դիմացս կ'ելլէ կոր, ես շատ կը կարդամ կոր, կը լսեմ կոր։ Մէկ հատ հարցում, քանի աս նիւթերուն մէջ մտանք։ Այո։ Կրնայ ըլլալ ասկէ առաջ ըրեր ենք, բայց մոռցեր եմ։ Աս հին նենեները, տետեները, որ կ'ըսէին «մեզմէ լաւերը», հիմա յիշեցի բան մը։ Եղեր նենէս ձմերուկին կուտերը կը դնէ եւ իրիկունները կը լսէ, որ մեծ մելապերը, առտուն կը տեսնէ, որ կուտերը կերուած են։ Ասի ի՞նչ է, կրնաս ինծի մէկ հատ։ Եան, ատ ատենէն կը վախնայի։ Եղեր ինքը մեծ մելապերը, օրինակ, հագուստները որ կը դնես, ես logically գիտեմ, որ ճերմակը դեղին կ'ըլլայ, որովհետեւ գոց տեղ է, գոյնը կը փոխուի։ Չէ, հագուած են, կ'ըսէին։ Եւ իրական կը վախնայի, շատ կը վախնայի։ Հոգիներու մասին խօսենք որ, հոգիները կամ հրեշտակները, չէ՞։ Բայց երբ որ հոգեկան աշխարհի մէջ է, անկարելի է որ ուտելիք ուտեն, գիտցա՞ր։ Ուտելիք չեն ուտեր, անկարելի է ատիկա։ Եւ ատ բան մը չեմ հաւատար, որ Կամ ալ սեւ մըն է, որ մեզի վախցնեն, որ իրիկունները չարթնանք։ Չէ, կը հաւատային, ուրիշներ ալ կը հաւատան, ես ալ ըսած եմ, որ դեղիննայ, եթէ ըլլայ բան, անանկ լսած եմ, բայց մոռցիր, բան է, այսինքն, պարապ բան մըն է։ Okay։ Superstitious։ Հա, սխալ, սխալ superstition, որովհետեւ հոգիները ինչպէս պիտի ուտեն, չեն կրնար ուտել։ Ուրեմն, հիմա երթալով, խօսենք որ ֆաշային մասին։ Եւ կ'ըսենք որ ինչպէս ֆաշան ամէն զգացումները մէջը կը հաւաքէ։ Okay, այսինքն, կեանքիդ մէջը ինչչափ դուն նեղացած ես, նեղուած ես, աս ամէնը քու մորթիդ տակը հաւաքուած է։ Ատոր համար շատ կարեւոր է, որ խօսեցանք ասկէ առաջ, մասաժներ ըլլաս, դուն քեզի կամ ուրիշը, որպէսզի ատ արձակուին ատ մէջի պահուած emotion-ները։ Եւ ի՞նչ կ'ընենք, որ ասանկ մատերնին քիմքին տակ կը մտցնենք որ եւ կը սեղմենք որ։ Եւ ասենք թէ հոստեղը կէտեր կան։ Ուղղակի ուսումի պէս եղած է։ Լեզուին ետեւը ասանկ press կ'ընեն։ Շատ դիմաց կ'ելլէ որ։ Այո, լեզուին ետեւը ես չեմ տեսած, բայց վերը քիմքին տեսած եմ որ կը կոխեն որ։ Ասանկ աս մատը, աս մատը լեզուին ետեւը կը դնէ, ետեւ press կ'ընէ, tension-ը ամէն կ'երթայ, եւ այսօր մէկ հատ տեսայ, որտեւ ես follow ըրած եմ, աս երկու մատները հոս կը դնէ, կը զարնէ կոր, չինացի է։ Ֆաշային հետ կապ ունի, կ'ըսէ կոր։ Այո։ Փորձեցի այսօր ես։ Այո, այո, ինչու չէ, շատ կ'օգնէ։ Հիմա մէկ հատ գիտութիւն մը կայ, որ խօսած ենք ասկէ առաջ։ Անունը Մօ Փա է, բայց անշուշտ մեզմէ հեռու է, մենք կապ չունենք։ Ուրեմն անչափ կը կեդրոնանանք որ, չգիտնամ, ապրանքները, ասենք թէ թուղթը մինակը կրակ կ'առնէ որ։ Okay, գրեմ, Մօ Փա։ Եւ մարդիկ կը հետեւին, ասենք թէ, ասանկ գիտութիւններու եւ որոշ կարողութիւններ կ'ունենան։ Ուրեմն, ինչ որ կը փափաքիք որ սորվիլ, ձեր առջեւը պիտի ելլէ YouTube-էն, երբ որ բանաք, մանաւանդ գիշերները, որտեւ ձեր միտքը ինչ որ գայ որ ինքնաբերաբար այդ դասերը առջեւդ կ'ելլեն։ Okay, եւ ասենք թէ տունը գիրքեր ունիք, որ շատոնց առած էք եւ կարդացած էք։ Հիմա որ ատչափ տարի անցաւ վրան, նորէն բացէք, նորէն կարդացէք, ինքնաբերաբար կը տեսնէք, որ շատ բաներ կը սորվիք, որ նկատի չէիք առած ասկէ առաջ։ Այսինքն, այն ժամանակ ատիկա հասկնալու կարողութիւնը չունէիք, բայց հիմա ունիք ըսելով կը հասկնաք կոր։ Ճիշդ նոյնպէս, ինչպէս կ'ըսեն, որ Սուրբ Գիրքը եօթը level է, ամէն անգամ որ կարդաս, բան մը կը հասկնաս, ձեւով մը կը հասկնաս, նոյնն է։ Իսկ գալով, ասենք թէ mushroom-ներուն, mushroom-ները, շամպինյոնները կամ տրոկերը, ուրեմն ասոնք կարողութիւնը ունին, ասենք թէ քեզի ուրիշ dimension-ներ ցցնելու։ Եւ մարդիկ կրնային ուրիշ բաներ գիտնալ այդ mushroom-ները առնելով։ Ատոր համար ամէնը արգիլուած են այլեւս, ամէնը արտօնուած չեն, որպէսզի մարդիկ ուղեղնին չաշխատցնեն, ասանկ բաներ չգիտնան։ Եւ հակառակը, այնպիսի բաներ ստեղծուած է, որ դուն ժամանակ իսկ չունենաս մտածելու, որ աս աշխարհէն, այսինքն՝ գործ, տուն, ճաշ, աս բաները, ասկէ բացի քեզի առիթ չեն տար, որ մտածես։ Կրցա՞ր հասկցնել։ Այսինքն՝ այդ սիստեմը անանկ մը շինուած է, որ օրական, օրինակ, 8 ժամ, 9 ժամ գործի պիտի երթաս, պիտի գաս տունը, պիտի, չգիտնամ, ճաշ եփես, մաքրութիւն պիտի ընես, տելեւիզիոն պիտի դիտես, պիտի պառկիս, ատանկ մը ըրած են, որ դուն մտածելու չանս չունենաս, առիթ չունենաս։ Okay, նպատակաւ է։ Առաջ մարդիկ գիւղը կ'ապրէին, բնութեան մօտիկ կ'ապրէին, ոչ տելեւիզիոն կար, ոչ ուրիշ զբաղումներ։ Պէտք է միասին խօսէին, մտածէին, բնութիւնը դիտէին, բնութեան հետ կապի մէջ մնային, ատիկա իրենց կ'օգնէր, որ, ասենք, գիտութիւններ գիտնան, ինքնաբերաբար կու գայ գիտութիւնները, չկարծէք, որ պէտք է մտածէք անպայման, որ բան մը գիտնաք։ Շատ անգամ, երբ որ դուն պատրաստ ես, քեզի ինֆորմասիոնը կու գայ։ Ինչպէս կ'ըսեն, երբ որ աշակերտը պատրաստ է, ուսուցիչը դիմացը կ'ելլէ, նոյնն է։ Նոյնն ալ մեր կեանքին մասին է, ըսենք թէ, եթէ ես, հարց մը կայ եւ ատոր մասին մտահոգուած եմ։ Ինչչափ մտահոգուիմ, անչափ այդ հարցը չի լուծուիր։ Բայց այդ վայրկեան, որ Աստուծոյ վրայ վստահիմ եւ ձգեմ այդ նիւթը, լման ազատ ձգեմ, ըսեմ, որ ես Աստուծոյ կը հաւատամ, Յիսուսի կը հաւատամ եւ գիտեմ, որ պէտք եղած ձեւով պիտի լուծեն աս հարցը, այդ վայրկեան արդէն երեւակայեցէք, որ այդ հարցը լուծուեցաւ։ Եւ եթէ շուտով արդիւնքը չի տեսաք, պիտի չի մտահոգուիք, պիտի չըսէք, «Ամա, չըլլար որ, ինչու ուշացաւ, հետապնդեմ», որովհետեւ աւելի կ'ուշացնէք։ Պիտի յուսաք եւ պիտի մոռնաք, ինքնաբերաբար մինակը պիտի ըլլայ եւ, այսինքն, անչափ վստահութիւն ունենաք, անչափ արագ կու գայ։ Եւ աս վստահութեան բաժինը ձեզի միշտ պատմած եմ, նորէն պատմեմ, որ Թորգոմ Սարայդարեանը, երբ որ Պոլիսէն Ամերիկա պիտի ճամբորդէր, դեղագործութիւն բան մը կ'ուսանէր եւ պապան իրեն գումար մը, որոշ գումար մը կու տայ դրամ։ Պապային կ'ըսէ, որ հիմա որ երթամ, շատ հարուստ եղած եմ, ինչպէ՞ս ինծի պիտի կրնաս նորէն դրամ ղրկել, որովհետեւ ջարդի ժամանակներն է, այսինքն, գէշ վիճակի ժամանակներն է, կամ անկէ վերջ անշուշտ, քիչ մը։ Պապան կ'ըսէ, որ ես իմ կեանքիս մէջ այդչափ մարդոց օգնած եմ, որ հիմա այդ մարդիկը քեզի պիտի օգնեն, կամ չեմ գիտեր, universe-ը կամ բնութիւնը կամ Աստուած, ինչ են։ Անանկ կ'ըսէ եւ տղուն կը ճամբէ։ Եւ իրական է, երբ որ տղան կ'երթայ Ամերիկա եւ դրամները կը վերջանան, մէկը կու գայ կ'ըսէ, որ պապայիդ ես ասչափ դրամ փոխ առած էի, ահաւասիկ ասի հիմա քեզի կու տամ որ։ Այդ դրամը կը վերջանայ, ուրիշ մէկը կու գայ, պապադ ինձ շատ favor ըրած է, ես ալ քեզի դրամ պիտի տամ փոխարէնը։ Եւ այսպէսով ինքը իր ամէն ուսանողական տարիներուն դրամի նեղութիւն չունենար այդ ձեւով։ Բայց երեւակայեցէք իր պապան ինչչափ խելացի եղած է, որ իրեն այդ կարողութիւնը, գիտութիւնը տուած է։ Կրցա՞ր հասկցնել։ Ուրեմն, շատ վստահութիւն ունեցած է Աստուծոյ վրայ։ Եւ երբ որ ձեր միտքէն բան մը անցնի, մի կասկածիք, որ ատիկա պատահաբար է։ Այսինքն, անպայման ետեւը իրականութիւն մը կայ։ Օրինակ, այսօր իմ միտքէս կ'անցնէր կոր, որ ասինչ անձը իմ մասիս գէշ կը մտածեն կոր։ Եւ կը կարծեմ, որ ճիշդ է։ Կրցա՞ր հասկցնել, այսինքն, դուք ձեր վրայ վստահութիւն ունեցէք։ Եթէ հարցումներ կան, հաճիս մեր գրուպին վրայ ղրկեցէք, որտեղ նորէն ժամանակնիս վերջացաւ, եւ գալ շաբաթ կը տեսնուինք անպայման։ Գիշեր բարի ձեզի։ Լոյս բարի, շնորհակալ ենք։ Մերսի, գիշեր բարի։ Լոյս բարի, մերսի շատ։ Սիրով, սիրով։ Bye bye. Յանի։ Bye.